Bon dia, un bon djaweps na nos Premier Evelyn Wever-Croes, na nos miembronan di prensa den sala, na pueblo di Aruba, na un y tur cu ta siguiendo nos a traves di e diferente plataformanan social. Bon dia y bon bini den nos conferencia di prensa di Gobierno pa awe djaweps dje sinku di augustus pa aña binti 24. Nos ta cla pa inicia y nos ta bay pasa palabra mesora pa Premier Wever Croes cu awe ta bay elabora ariba e topiconan di crea espacio financiero y duna alivio. Ta bay presenta tambe e bishita recientemente di Secretario di Estado Zsolt Szabó y tambe ta bay elabora ariba e topico di e situacion na aeropuerto. Bon dia Premier Wever Croes, bon bini. Adelante cu tur e informacionnan pa e pueblo di Aruba. Bon dia, danki Sandra, bon dia na tur esnan presente y esnan cu ta siguiendo nos. Ya di basta luna of mas di un aña nos tabata indicando cu ta importante pa pone finanzas publico di Aruba na orden pa asina nos por crea espacio financiero pa nos por cunsa duna alivio. Y nos a mira finanzas publico ta bayendo bon. Aruba ta e prome y e unico pais den Reino cu pa dos biaha consecutivo tin un surplus den su presupuesto. Presupuesto worde entrega na tempo. Parlamento ta aprob'é na tempu, esakinan ta algu ku bo no ta haya otro kaminda den Reino. A base di e situashon finansiero òf e situashon finansiero ta un resultado di nos desaroyo ekonómiko, ku atrobe ta un resultado di e turismo ku ta bayendo asina bon danki na e esfuerso i sakrifisio di nos hendenan kinan na Aruba. Esaki tur a pone ku desempleo a baha, so mira tambe ku inflashon a sigui baha i a yega e momento e ora pa awor ku e espasio finansiero a wòrdu kreá pa duna e alivio na komunidat. Pasobra nos sa ku apesar ku inflashon na Aruba semper a keda mas abou ku esun den region i di mundu, apesar ku e ta bahando, ketu bai kosto di bida ta halto i p'esei ta importante pa nos yuda esnan ku e poder di kompra wòrdu afektá pa por fortifiká e poder di kompra. Luna pasá nos a hasi e promé pagonan pa duna e alivio aki. Si mi kuminsá I no solamente seka empleadonan públiko, pero ami kuminsá na empleadonan públiko, pasobra nos a krea espasio finansiero pa e alivio pa empleado públiko ku desde aña 2018 no a haya un indeksashon di salario. Esakinan ta empleadonan empleadonan públiko inkluyendo DPS ku a haya indeksering di salario. Di kuantu hende nos ta papiando akinan? Nos ta papiando di un total di 4298 persona ku a haya un oumento di salario di 6% luna pasá i lo haña un oumento di salario na yanüari otro aña di 5.7%. I mi kier ilustrá kiko e gastunan total ta pa ku esaki. Pa ku e 6% di luna pasá tabata 21.1 mion èkstra ku gobièrnu mester a aloká i pa otro aña e ta un total di 63, 65.1 mion èkstra. Pues esaki ta pa indeksashon di empleadonan públiko, 4298 persona i e gastunan total ta entre 21 mion e aña akí i 65 mion otro aña. Un otro kategoria di persona, un grupo di persona ku tambe a haña un oumento di entrada ta nos penshonadonan ku ta haña penshun di SVB. Den e kaso aki a oumentá e reparatietoeslag. Penshonadonan ku ta haya reparatietoeslag ta 20.888 persona. So pian di un grupo hopi grandi kinanan di nos penshonadonan. Nan haya un oumento di 360 florin pa aña. Pa e aña aki mirando ku ta e luna di yüli ta e promé pago, e gastunan total ta 3.2 mion. I pa otro aña ku ta henter aña inkluyendo e bonus di fin di aña e ta 12.9 mion èkstra debí na e oumento di reparatietoeslag. Ke men, tin hende ta bisa, oh, 360 florin tega pa nada. Wèl, e 360 florin aki pa por a pag'é nos mester a aloká 3.2 mion e aña aki i 12.9 mion pa otro aña. Un otro kategoria di e nos siudadanonan ku tambe a haya un oumento di entrada ta trahadornan di sektor privá. No ta gobièrnu ta paga nan entrada, ta nan doño trabou ta paga nan entrada, pero gobièrnu ta duna un tipo di reparatietoeslag na nan, un toeslag, un oumento ku nan ta haya i nos a hisa esaki desde di luna pasá tambe, òf e luna aki. Aki nan ta trata di empleadonan den sektor privá ku tin un entrada te ku máksimo 2500 florin pa luna, ta haya un reparatietoeslag, un total di 6000 persona, i e oumento ta 600 florin pa aña pa e personanan aki. E gastunan envolví pa e aña aki ta 1.5 mion i pa otro aña 3.6 mion florin den total. Pero nos no a laga solamente empleadonan publico, empleado sector priva y pensionadonan. Nos a dicidi di mehora e poder di compra tambe di esnan cu ta haya onderstand y no por traha, esnan cu ta haya gehandicapten uitkering. Ta trata aki di mas o menos 1400 persona. E aumento ta 1560 florin pa aña y e gastonan envolvi pa e aña aki ta mas o menos 1.4 miyon y pa otro aña mas o menos 3 miyon florin. Y ainda nos tin tambe e trahadonan cu ta traha na fundacionnan cu ta wordo subsidia pa gobierno. Akinan, si nos pone e siguiente slide, kinan ta trata di mas o menos, nos ta calcula 1000 persona. Nos no tin e bista aki pasobra cu e fundacionnan ta esunnan cu ta haci e payroll, no gobierno. Nos ta duna aumento basa riba e indexering y e gastonan cu nos a aloca pa cu esaki ta 5.8 miyon florin e aña aki y pa otro aña 20.6 miyon florin. O pa loke ta e trahadornan di fundacionnan, nos a compronde cu varios di nan no a haya e placa ainda. Mi kier haci di kinan un biaha mas e apelacion na e fundacion: manda bo carta pa e minister. Abo tin bo payroll, a base di bo payroll bo ta indexa, bo ta calcula cuanto bo mester pa bo por duna indexering aki, bo ta entrega esey na minister, bo minister, e minister di e ministerio, minister ta duna su aprobacion y e ta bay Directie Financiën pa e wordo paga. E proceso no ta canando smooth, ta prome biaha cu gobierno ta pone placa disponibel asina pa fundacionnan, e no yega di pasa den pasado desde cu gobierno prome cu nos a cambia e sistema di subsidio, cu ya no ta duna subsidio di salario mas, ta duna output subsidie. Kiermen desde 2004, 2005, tempo gobierno di AVP cu nan a cambia e sistema, nos no tin un bista mas, gobierno tin un bista, kico payroll ta di e fundacion. Dus si bo payroll ta 1000, bo ta bisa minister: "Mi payroll ta 1000, mi kier his'e cu 6%, mescos cu ambtenaar, mi no his'e, mi ta prueba cu mi no his'e den añanan desde 2018, 6% di 1000 ta 60, mi ta pidi pa 60" minister ta aproba na Financiën y bo ta e placa. Esaki ta un ehempel hopi sencillo. Mi sa cu ta pega y mi ta spera, mi papia cu sindicato tambe awe mainta, mi ta spera cu nos por soluciona e retonan cu tin na caminda y duna principalmente e fundacion mas vulnerabel e placa pa nan yega na cen, pa asina nan tambe por paga nan trahador. Gobierno a aloca pa esaki, manera mi a bisa, 5.8 miyon e aña aki y pa otro aña 20.6 miyon florin. Nos no ta papiando di poco placa y si nos bay awor pa un recapitulacion total di tur locual cu nos a hasi, si nos conta tur e cantidad di personanan, como a menciona, empleadonan publico, incluyendo DPS, pensionadonan, empleado sector priva cu entrada te na 2.500 florin, esnan cu ta gehandicapten uitkering y trahadornan di fundacion, nos ta papiando di un total di mas di 33 mil persona cu a haya un aumento di entrada, of cu ta bay haya un aumento di entrada, y e gastonan total pa e aña aki nos ta weita cu ta 33 miyon florin y pa otro aña 105 miyon florin. Y pakico mi ta trece tur e cifranan aki dilanti? So, ayera ainda mi ta tende un parlamentario di oposicion ta bisa: "O, ta un cachi so bo ta duna hende." Ta bon pa wak e picture total, ta bon pa weita e totalidad di informacion, pasobra bo no por yega duna un hende un suma sin tene cuenta cuanto e ta costa pa tur hendenan di grupo ey tambe haya, sin tene cuenta cuanto e ta costa aña aki, cu ta mitar aña so, y principalmente sin tene cuenta cuanto e ta costa otro aña. Pues e cachi cu parlamentario di oposicion ta cataloga, cu pa pensionadonan ta hopi placa, cu pa esnan cu ta haya bijstand ta hopi placa, pa empleado publico ta hopi placa, pa tur esnan cu ta haya, cada poco cen cu nan por haya cerca ta yuda nan. Nos no mester cataloga cos aki como negativo. Claro, ohala nos por a duna mas. Ohala nos por a redobla tur esaki. Pero mi no ta kere cu nos tin awor e 200 miyon extra pa otro aña di presupuesto pa por paga. So core haci prome cu eleccion y lubida despues di eleccion, asina nos no ta. Gabinete Wever Croes ta para pa bon gobernacion, esaki nan ta compromisonan riba termino largo cu nos ta haciendo. Pues mi ta kier a enfatisa un biaha mas cu gobierno ta comprometi pa mehora e poder di compra di cada ciudadano di nos pais. Esaki ta e prome paso y cualkier oportunidad cu nos tin, nos lo bolbe haci. Mescos cu pensionadonan, esaki ta di 4 of di 5 biaha caba cu nos ta aumenta sea e pensioen y reparatietoeslag pa pensionado. So, cada momento cu nos haya e espacio financiero, Nos kier duna bek na esnan mas vulnerabel den nos comunidad y kennan mas cu nos pensionadonan cu a crea e pais aki pa nos por biba aden. Pues un pabien na esnan cu a bin na remarke pa e aumento aki di entrada, sa tambe cu e no ta keda kinan. Bayendo dilanti, Aruba ta mira cu e finanzas publico por duna mas espacio y nos por sigui mehora e poder di compra di nos ciudadanonan. Awo, cosnan ta bira mas barata door di esaki. P'esey mi ta haci un apelacion riba comercio. Pues e prijsnan den tiendanan no ta gobierno ta fiha nan, no ta gobierno ta cumpra nan. Nos tin control solamente riba e canasta basico, pero no riba e demas. Keme un peticion na comercio. E shen miyon cu nos tin presupuesta anualmente pa e aumentonan aki cu mi a caba di menciona, ta bay bek den economia di Aruba. Keme pasa mas riba bo corazon, baha bo prijsnan un poco tambe, asina bo tambe ta stimula pa tur hende por gasta mas den bo propio tienda of establecimiento. Pues cu esaki mi kier a finalisa e prome punto di awe, indicando pues cu nos nos ta mirando un crecemento macroeconomico hopi impresionante di nos pais. Nos a crea espacio financiero y awor aki nana nos ta duna alivio, pero nos ta haciendo un forma responsabel y mustrando, ilustrando tur e cifranan aki, especialmente e gastonan total, mi ta spera cu ta convence un y tur cu esaki ta e forma mas responsabel pa hacié. Prome bo ta crea espacio financiero, bo ta segura cu bo tin e placa y djei bo ta bay aumenta entrada di hende pasobra bo por garantisa cu bo por sigui hacié e ora. Permiti mi bay pa e di dos punto cu mi kier a elabora awe riba dje. Nos a ricibi e siman aki bishita di Secretario di Estado di Hulanda, Zsolt Szabó. Zsolt Szabó ta e di tres Secretario di Estado cu ami ta encontra den mi carera como Minister President y mester bisa cada un a encontra nos na un otro momento den desaroyo di nos pais. Nos a cuminsa e tempo eynana na 2017 cu Secretario di Estado Knops, cu a encontra nos den un situacion hopi dificil despues cu e gobierno prome cu nos, gobierno di avp, a hiba un mal maneho financiero y tabatin hopi desconfiansa. Y esey tabata ta un tema cu constantemente tabata bin dilanti, desconfiansa cu tabata tin door di e mal maneho di gobierno prome cu nos. Despues nos a encontra na 2022 cu Secretario di Estado Alexandro van Huffelen cu a bin topa nos den otro situacion. E situacion di despues di Covid, con bo ta recupera, con bo ta cumpli bek pa bo, con bo ta bay haci pa bo cumpli bek cu tur e normanan. Y awor aki nan nos a topa cu e staatssecretaris nobo aki nan cu ta ta yega na un momento cu Aruba ta den un situacion financiero hopi, hopi mas trankil, hopi mas saludabel y hopi mas duradero y nos por papia di desaroyonan den futuro. E tabata un bon reunion, el a trece padilanti kico p'e ta su prioridadnan, nos tambe trece padilanti kico ta nos prioridadnan. Manera mi a bisa, finanzas publico ta keda un punto di prioridad pa caba di corigi locual cu ainda no ta full, full bon. Diversifica nos economia ta un otro prioridad di nos, nos no por keda depende di turismo so. Y duna alivio na comunidad. Tras, bo bisa traduci e progreso cu nos ta sinti den nos comunidad den loke ta, ya, prosperidad den cada hogar. Esey ta nos prioridadnan y esey nos a comunica na dje tambe, ta comprende esey tambe. Nos a toca e tema tambe di negociacionnan riba e Rijkswet, manera ta conoci prome cu Secretario Van Huffelen a baha nos a yega na un acuerdo entre Hulanda y Aruba. Secretario di Estado Zsolt Szabó a indica cu e ta continua cu e acuerdo eynan pasobra gobernacion ta continuacion y den e acuerdo aki nos a palabra cu Aruba su interes a baha di 6.9% pa 5.1, pero 5.1 ta loke nan ta yama na Hulandes un tussenrente, cu si nos bin cu un Rijkswet e ora e por baha na 3.4% y si no bin un Rijkswet e ta bay bek na 6.9%. Y nos tin te mei otro aña pa entrega e Rijkswet aki. E negociacionnan a cuminsa caba riba e Rijkswet. Ta hibando dos trayecto. Uno ta e puntonan cu no tin discusion ta wordo trata y ta wordo skibi y elabora riba dje y e otro puntonan ta e puntonan den discusion of punto cu mester warda IMF duna su conseho riba e normanan nobo pa Aruba. Esey nos ta spera cu otro luna nos ta haya di IMF antes ora por finalisa e partinan ey tambe. Pues e negociacionnan ta bayendo bon, e ta bayendo op ambtelijk niveau, ke men no ainda entre gobernantenan. Y e ta bayendo den den bon ambiente. Hulanda manda un delegacion na juli Aruba, un siman largo, y nan a negocia full siman, y nan a avansa hopi. Y asina cu nos haya e conseho di IMF, e ora nos ta yega na e puntonan cu ta un poco mas delicado, cu nos mester di tempo pa nos por papia y trata y skibi riba nan, y e ora nos por duna mas updates tambe. Pero por lo pronto e negociacionnan ta bayendo den bon caminda y den bon ambiente. Permiti mi ora bay na e ultimo punto cu mi tabata kier a toch menciona awe y esey ta e situacion na aeropuerto cu a sucede siman pasa djabièrnè. Mi tin cu bisa cu ya caba na e momento cu debi na e accion di taxistanan e e taxistanan a blokia entrada pa aeropuerto djamars. Tabata un momento di hopi seriedad pa gobierno pasobra nos no ta acepta esey. Pero despues loke a pasa djabièrnè tabata ta aun mas serio. Tanto Minister Dangui Oduber como mi persona mesora a cuminsa move cielo y tera pa mira uno kico ta pasando y kico ta locual cu por pasa. Di mi parti nos a institui Crisis Management Office pa atende cu e problema y di parti di Minister Oduber e mes tawata esun encarga cu esaki. Despues di e sucedido Minister Oduber a cuminsa haya ya reportenan di kico por a bay fout, con por corigi nan. Nos a palabrá, tantu e komo ami, ku nos ta warda e root cause analysis keda kla, ke men e investigashon eksakto di kiko a bai fout, i mi no ke men simplemente un pipa ku a rementá, òf un tubo ku a rementá, sino kiko eksaktamente a kondusí na esei, i prinsipalmente pa traha un plan pa asina nunka mas algu asina bolbe sosodé ku ta kondusí na seramentu di nos aeropuerto. Mi tin entendí ku asta pa asuntunan tékniko sumamente kompliká, por ehèmpel di radar òf di meteo, hoy en dia si un kai afó tin un plan B. Kon bo no tin no di yega na sera aeropuerto. Anto mi no ta komprondé ora kon algu asina sensiyo manera un tuberia di awa ku ta kibra nos no tin un plan B. Esaki ta algo inaseptabel pa gobièrnu, esaki ta algo ku Minister Dangui Oduber a bisa tambe, tantu na su bord komo na management di Triple A, i esei ta algo ku de Ministerraad nos tur ta reiterá. Ta hopi importante pa resaltá ku Aruba ta den rekuperashon. Pero Aruba no ta bai rekuperá si nos tin e tipo di problemanan aki. P'esei ta hopi importante pa nos haya sa eksaktamente kiko a pasa, pero prinsipalmente pa nos haya sa kiko ta bai pasa awo pa evitá ku algu asina ta bolbe pasa. Kualkier kompania, grandi, chikito, mediano, sigur kompanianan privá, ta hasi hopi biaha análisisnan di riesgo, risicoanalyses. Bo ta hasi análisis di riesgo, kiko ta mi riesgonan? Anto ora bo sa, bo definí kiko ta bo riesgonan, bo ta bai traha bo plan di kontingensia riba kada riesgo i bo ta bai zòrg pa bo tin loke nan ta yama redundancy. Bo ta zòrg pa bo garantisá ku e operashon por kontinuá maske un di e riesgonan aki manifestá nan mes. Triple A tambe tine. Mi sa di esei, pasobra mi sa ku pa kos no hopi mas grandi, nan tin plan B, nan tin plan C. Semper pa loke ta trata den e situashonnan òf trainingnan pa krísis, Triple A ta un di e kompanianan ku semper ta presente, semper tin su plannan na òrdu. Pues esaki ta algo ku mi ta ripití, ta inaseptabel ku nos ta sera nos aeropuerto kasi ful un dia pa un tuberia di awa ku a rementá òf pa airco ku no tin. Mi ta sigur ku mester tin den mundo henter solushon pa kosnan asina, mester tin un plan B, mester tin un plan C promé ku nos yega na esei. Pues mi kier pa komunidat di Aruba ta ta informá ku e no ta pasobra ku a habri aeropuerto djasabra mainta tur kos a pasa i tur kos ta lubidá, no, nos ta pendiente ainda. Pero di kinan i den nòmber di henter gobièrnu di Aruba mi ke gradisí tur esnan ku a traha hopi duru pa yuda pa e krísis aki por a wòrdu atendí kuné. Empleadonan na aeropuerto ku djasabra a traha bou di hopi preshon, bon, djabièrnè tambe, por sierto, promé ku a tuma e desishon di sera, a traha bou di hopi preshon. So mi a komprendé ku e situashon paden na momento ku e airco a kai afó a bira asta un poko peligroso pa e e turistanan i tòg e empleadonan a sigui traha. Un danki di kurason na tur e empleadonan aki di aeropuerto, direkto òf indirekto, ku a hasi esaki posibel, pero tambe tur esnan ku a sostené. Sektor hotelero ku tabata sa di akapará tur e turistanan ku a keda pegá, nos taksistanan, esnan enkargá ku transporte, pero tambe komersiantenan ku a hasi e eksperensia di e turista un poko ménos desagradabel, nos ta apresiá tur esaki. Dje kere ku Rubiano a mustra su kara di kordialidat un biaha mas, su kara di resiliensia ku nos por atendé ku e kosnan aki. I esei Gobièrnu di Aruba ta sumamente agradesido p'e na tur esnan ku a hasi esaki posibel. Mi kier a laga e tekinan i mira si tin pregunta. Danki Premier Wever Croes pa tur e informacionnan asina importante y valioso comparti cu nos comunidad di Aruba awe mainta. Nos ta bay pasa pa nos miembronan di prensa den sala. Nos ta bai inicia cu señor Hubert Thiel di Diario. Laga nos lansa e preguntanan acerca di e topiconan cu a keda presenta y si tin otro preguntanan cu ta bai desvia, den un segundo buelta nos ta lansa eseinan. Adelante, señor Thiel. Ok, danki Sandra. Madam President, bon dia. Biniendo bek riba loke ta e topico, en realidad cu ta asina fastioso y asina dañino pa Aruba cu ta e situacion di aeropuerto. Kiko awo? Kiko awo? Pasobra e daño ta hasi, el a tuma tres, kuater aña pa bo derecha yega te akinan, ta wòrdu ki derepente den dos okashon bo ta haya un daño asina grandi. Kiko ta den e kaso aki loke Triple A ta garantisá ku nan lo hasi den e próksimo dianan aki? Mi mes no a reuní ku Triple A ainda, mi esei lo tuma lugá otro siman ora ku ya bo mester e rapòrtnan ta un poko mas avansá. Pa nos haya un miho bista. Colega Minister Dangui Oduber si a reuni cu nan y e ta informa nos. E prome cos cu awor haci ta cu Triple A ta carga cu tur e riesgo y gastonan. Nan tin un seguro pa algo asina y a palabra cu e aerolineanan cu anan ta esun cu ta cubri e gasto di e turistanan of di e biaheronan, pasobra nos tin localnan tambe den exterior cu ta otro purba bin bek. E aerolinea ta carga cu e gasto anto e ta regle e ora cu seguro. Mi tin entendí ku esaki ta un prosedura ku por bai hopi lihé. E aerolíneanan tin konfiansa den e sistema akí. Danki Dios ku e sistema tabata tei kaba pa kosnan asina i pues bo por bo por traha na mitigá e efekto pa e e biahero. Pasobra si no e biahero por ta mester a bai kumpra un ticket nobo òf kosnan asina, pero dor di e seguro aki òf e seguransa ku aeropuerto a duna nan por a a a bisa finalisá e buelonan tòg sin muchu muchu molèster. Dus esei ta pa loke ta e gastu di kada biahero ku tabata tin ku e tardansa di e dia akinan. I mi tin entendí ku ta un seguro, ke mi no ta un kos ku ta bai bati Triple A bankarota tampoko, pasobra ora bo tin un seguro e ta wòrdu mitigá te na un sierto suma. Pa loke ta e imágen mes di Aruba, Pasobra loke pasa ta un berguensa. Nos ta un pais lider, pionero den turismo. I atrobe mi ta bisa si ta algo a pasa ku tin di haber ku aviashon, pa e motibu, pa kual motibu bo tin ku sera bo aeropuerto, talves e ta mas komprendibel ku un tuberia di awa òf airco. I e imágen einanan, tantu Triple A komo ata ta monitoriando pa nan traha nan plannan di kontingensia kon ta bai hasi e damage control riba e imágen di Aruba. Nan ta konvensí ku nos ta logra dor di duna e bon servisio ku nos ta konosí p'e. Pero esei mi lo tene mas di dje otro siman tambe ora ku nos reuní. Pa loke ta kon awo pa evitá mes ku algu asina bolbe pasa, esei nos ta pendiente di Triple A pa ora ku nos reuní ku nan otro siman pa skucha kiko tur ta otro tipo di riesgonan ku por tin. Pasobra ta promé biaha e tema di airco ki ta bin. No ta comprende dicon despues di e prome biaha nos no a corigi e situacion. Por ta e ta algo full diferente, mi no sa si ami ta hesa otro siman. Pero pa nos tende tambe kico otro por ta riesgonan. Con cu bay bin edificio, no ta full e edificio ta nobo, part di e edificio ta basta bieu. Y pero e importante ta si pa nan nan sa kico nan riesgonan ta y pa nan tin plannan di contingencia pa cada un di e riesgonan. Dus otro siman cu nos reuni cu nan, e ora Minister Dangui Oduber y ami ta reuni cu nan, Anto e ora ei nos lo sa mas i nos por duna mas informashon. Ok, pero sin embargo nos ta mira e hala nobo ku a wòrdu konstruí o ku ta den konstrukshon tin e mesun fasetanan ku esun bieu banda di pariba. Dus ku algu a sosodé bo no tin bentana pa habri, bo no tin un ventilatsie ku bo ta bisa nou ya airco a kai afó, e show ta sigui. Ta bai wòrdu diskutí riba eseinan? Ta por bin kambio riba eseinan? Nan mester bin ku kambio dependiendo di nan plan di kontingensia. Nan mester bin ku un plan. Ami ta traha plan pa nan. E no ta mi ekspertisio tampoko pa traha plan. Mi sa si mi hasi airco na mi kas kai afó ki mi tin ku hasi. Esei mi sa, pero no no na un lugá asina. Dus nos ta wara nan planes i nos ta bai, klaro no ta nos ta aprobá nan contingency plan, tur esei ta bai huntu ku Crisis Management Office tambe. So nos meta ta pa evitá pa algu asina bolbe pasa. Ok, i ya, e ta e ta sirkunstansianan hopi fasioso, anto mene mi empresa bisa tin ora bo mester bai plan B, i ora nos ku ta riba kaya pensa riba plan B, nos ta pensa dikon no usa e aeropuerto chikitu manera pasei, te ta akapará doshen hende, i mi no ta baha tur avion tras di otro, pero kada bes bo tin un fluho di doshen hende ku por sali i drenta einan, dikon no a pensa riba esei? Ta cosa cu mi tambe a puntra den momento eynan. Mi sa cu nan a worde trata. E buelonan pa Merca bo no por a procesa eynan pasobra bo no tin e pre-clearance eynan cu Aruba tin e contract cu Merca p'e. Mi a puntra tambe si tin vuelonan ku a bai Kòrsou, dikon no via di e aeropuerto chikitu nos no a traspasá nos turistanan pa aya i trese otronan. Ta kosnan ku na e momento einanan e e kontestanan tur ta no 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 no, pero otro siman ku nos sinta ku nan e ora nos lo por tin un mihó bista si bèrdat no tabata tin ningun otro na idea kreativo pa evitá ku mester a sera henter e aeropuerto pa asina tantu ora. Ok. Pa loke ta e bishita ku nos tabatin ultimo aki di di gobierno di Hulanda, kiko ta en realidat loke ta mas pisá awor aki riba mesa ku ke diskutí kuné òf ku diskutí ku Hulanda? Wèl, e sekretario di estado ta su promé bishita. E tabata mas bien un bishita orientativo, un bishita pa sera konosí. Ta su promé biaha ku ta bin Aruba tambe. Dus e tabata mas bien pa e orientá su mes i mi ta kere ku ta hopi bon ku el a hasié trempan durante ku den su periodo. El a bisa mi ku e e tin dos kartera no, Reino ta un anto digitalisashon ta un otro i e mes ta un profeshonal den e área di digitalisashon. Dus e e parti Reino e no konosé muchu. Mi a splik'é ku pa nos, dus ma mi a enfatisá ku el a e ta topa Aruba na un situashon diferente ku e otronan, ke mi no bai skucha kiko otronan a hasi òf pensa, pasobra awor ta diferente. Nos finansas ta na òrdu, nos tin un palabrashon ku Hulanda kon lihé nos ta e baha e debe, e ta ankrá den nos lei, Parlamento a ankr'é den lei, nos ta kumpliendo kuné, asta nos ta bai baha e debe mas trempan, mas lihé ku nos tin ankrá den lei. Ke men no laga esei bruha bo kabes, pero tin plaka extra ta bin, ta tempo pa inverti den Aruba. So nos ta mira ku tin biaha CFT tambe ta bisa, ey tin plaka extra, paga debe, plaka extra, paga debe. Ta bera, si mi ta biba den mi kas, mi no por a mantene mi kas pa sinku aña paso situashon ta ta berans. Awor mi a kumsa haya sèn, mi tin palabrashon ku banko kon mi ta paga mi debe. E resto ku tin mi ta hinka den mi kas to, mi ta drecha dak, mi ta drecha bentana, por kumpra un airco. Esei ta loke nos ta hasiendo ku Aruba. Si bo wit e kareteranan so ku ta kai den mi ministerio, no ta tur ta den bon kondishon. Mi ke menti, algun ta den hopi mal kondishon. Pasobra pa añas nos no por a invertí den karetera. Pero e aña aki nos a pone dieshete mion florin pa karetera i awor aki nan DOW ta trahando e planifikashon pa ku esei. Ya tin otro reto, tin un planta di asfalt so, antes ta tin dos, awor tin un so. E ora ku nan yega na un kaminda, manera nan yega uno banda di paradera, nan a bai kumsa pone penchi, ta resultá tin pali lus meimei kaminda, bo tin ku warda pa hala e pali lus. Tin kurá ta pasa riba kaminda, tin kaminda ta pasa riba teren di hende. Tur esei nan ta stroba e trabou i e planifikashon, nan ta retonan ku nos ta topa. Pero nos tin e plaka poní pa hasi esei. Anto, esei ta loke nos kier a splik'é, ku No laga un hende bisa bo, ey, nan ta bai hinga djeshete mil, shete miyon florin den drecha karetera, bisa nan paga debe kuné. No, pasobra nos ta bai paga nos debe, mané nos tin palabrá, mesun ehèmpel ku mi a duna ku e kas i e hipotek. Dus, e, e, i esei el a komprondé, el a komprondé. P'e, mi ta kere tin un reto sí, pero ta awor nan tin kumsa goberná, no? Pasobra dia nan huramentá na yüli, despues di esei ta vakansi. Na Hulanda vakansi ta kos sagrado. Pues ta awor nan tin kumsa, bo por bisa ègt, e kai den e, e, e trabounan diario. I nan si tin un reto grandi ku nan tin ku bai kòrta den nan gastunan, pasobra finansieramente nan tin retonan grandi na Hulanda. Anto den e kòrtamentu di gastu e por afektá nos den ehekushon di landspakket, pasobra nos ta haña plaka di nan pa esei, òf den sierto proyektonan ku nan ta finansiá. Esei nos no a papia di dje ainda pasobra e no tin bista riba dje ainda. Dus nos tin ku warda pa e ora ku nan ora ku e yega bèk ku nan tin nan vishon, anto e ora pa nos tende kiko ta e pasa. Sa si bo ta kòrda nos a hasi un konferensia di energia aña pasá aki nanan na Renaissance huntu ku Minister Jetten e tempu, ex Minister Jetten di Energia di Hulanda, e tabata ta un konferensia di energia di Karibe, diferente pais den Karibe tabata akinan. Anto einan Minister, òf e Minister di e tempu ei, el a anunsiá durante di e konferensia ku e ta bai pone un fondo disponibel pa transishon di energia di sinkuenta mion pa e islanan. Awel nos no sa si nos ta bai haye ainda pasobra ku awor aki nan Hulanda tin ku bai kòrta. Pasobra e tipo di kosnan ei ta kona ku na kaminda nos lo bai topa ku nan i ku lo tin efekto riba nos. Den e momento aki difisil pa bisa kiko, pero den futuro mi ta sigur ku nos lo haya nos den e tipo di diskushonnan ei. Oke, danki men pres. Danki. Danki Premier Wever Croes pa tur e amplio contestacionnan awe mainta. Nos ta continua cu nos siguiente miembro di prensa den sala. Adelante señor Espinosa cu e siguiente preguntanan pa Premier Wever Croes. Minister President, bon dia. Riba e tema di locual ta e indexering pa fundacion, ayer mi por a scucha sindicato cu tin un demora den locual ta e proceso di CBOS. Tambe mi por a scucha otro sindicato emiti un comunicado riba e tema aki cu nan ta mira cu tin un tardansa. Minister, tambe por a. papia riba ku nos riba e tema ku sindikatonan a menshoná ku nan aparentemente no tur fundashon tabata bon na altura di e prosedura ku nan mester a kana pa asina aki nan bin den aanmerking pa lokual ta indexering na e fundashon. Mientras tanto ya kaba e tempo ta bayendo. Si, manera mi a bisa awor ei, e laga mi kumsa ku bisa ku ta prome biaha ku gobièrnu di Aruba ta pone e e ta ta hasi esaki. Ora bo ta hasi algu pa prome biaha, bo mester di bo tempu pa bo por hasiel e bon, pasobra bo yega hisa benta duna plaka, no? Mester tin prosedura pa gobièrnu yega na paga, mester tin prosedura, mester tin outorisashon, ke men e e ta e ta algu nobo. Nos a manda un karta na tur e fundashonnan, anto nos a bisa e funda informá e fundashonnan kiko mester wòrdu hasí. Nos a komprendé ku e karta tabata kompliká, no ta tur hende a komprendé kiko e strekking di e karta ta. Mientrastantu tin kontakt ku e ministernan. Dus por ehèmpel si ta un fundashon den área sosial, e ta su kontaktperson ta minister di asuntunan sosial. Si ta un un fundashon den e área deporte, minister deporte. Si ta un fundashon den área di kuido di nos grandinan, ta minister enkargá ku ku asuntu di nos grandi, di adultonan mayor. Anto mi mi sa ku e ta bai struf, dus mi tambe ta purba di wak unda mi por agilis'é. I p'esei mi a tuma nota tambe di sindikatonan ku a kumsa pone mas preshon, mi ta tin kontakt tambe ku algun di nan. E e e situashon ta asina akinan, ma manera mi a bisa awor, e fundashon sa Kuantu ta paga na payroll? Gobièrnu no sa. E fundashon sa. Esei fundashon e ta manda bisa gobièrnu mi payroll ta, mi ta usa un ehèmpel, 1000. Oké, riba dje mi ke pone 6% indexering pasobra mi no a duna indexering desde 2018. Si ta un ku a duna indexering desde 2018 e no bai haya 6% pasobra el a duna kaba, bo a komprondé? Pero si e por prueba ku e no a duna indexering desde 2018 e ke pidi e 6%, 6% di 1000 ta 60. Minister ta laga e beleidsdirectie, mi ta duna un ehempel trobe di asunto social, departamento di asunto social si tin miho bista cuanto trahador tin, si e payroll por ta klop etc. E ta duna su aprobacion, minister ta aproba e ta bay finanzas e placa ta worde pasa. Esey ta suppose di ta e proceso. Dus awor aki nan nos ta waitando cada minister tambe, nos a ya algun a contact mi riba esaki tambe, ta purbando pa agilisa esaki. E placa ta disponibel, e tey caba. E no ta bai bira ménos, ke men si meskos ku gehandicaptenuitkering, e plaka tei pa his'é desde di yüli di e aña aki, pero nan no logra na yüli i nan no logra komienso di ougùstus tampoko, pero e ta wòrdu pagá na sèptèmber ku forsa retroaktivo te yüli. Meskos ta konta pa e fundashonnan. E plaka tei desde yüli, ke men si bo no keda kla, por ehèmpel, bo no a haye na yüli, na ougùstus bo ta haye pa yüli i ougùstus. Bo no keda kla na ougùstus, por ta pa sèptèmber i ora yüli, ougùstus, sèptèmber. Ke men asina nos ke purba mitigá e efecto, pero nos ta trahando pa soluciona esaki mas lihe posibel. Naturalmente ke evita pa e sindicatonan bai over na algun accion cu inminentemente por mira kisas otro siman. No, mi mi ta comprende cu sindicatonan lo por bai over na accion, mi mi por comprende esey. Mi no ta hacia pa evita accion, mi ta hacia pasobra nos tin cu haci e pago. Nos a priminti, nos tin e pago y e placa t'ey, ta cos cu e placa no t'ey. E placa t'ey, formalidadnan ta tardando. Tin fundacion cu ainda no haci nan peticion. Des e minister ta ta wardando tur haci peticion pa manda tur hunto. Tin cu no haci peticion ainda. Ok, nos a dicidi laga esey nan anto por ta nan no mester, por ta nan si a duna indexering. Pan traha cu esuna cu si haci peticion. Esuna cu haci peticion no ta tur ta ta duidelijk kico ta loke nan mester. Keme awor aki nana e contactonan ta worde poni. Princip, e punto principal ta cu e trahador di e fundacion cu ta haci un trabao asina importante, asina grandi, e mester haya su placa. Des esey ta locual cu awor aki nan ta trahando duro riba dje. Mi tin pregunta riba otro tema no? Sa si. Sí. Bon di, bon di mas colega no. All right. Es goed. Minister President, mañan ta e fecha di locual ta e reunion cu e taxistanan cu Minister Ursula Arends. Mi por a sigui e platica cu señor Tito Laclé tambe den siman aki. Pero pa mi no ta duidelijk kico Minister President su conseho lo ta y kico lo a haci otro pa evita cu kisas bin mas impasse y mas problema cu e taxistanan. Pa hoki cos ta calmo, pero no garantia cu esaki lo por ta e situacion den e siguiente dianan venidero y ya caba minister a bisa duidelijk tambe cu e no ta bay revoca e MBnan y tambe minister presidente a laga sa tambe ta hopi duidelijk cu no ta bay mete den cartera di otro minister y e puntonan cu minister Ursula Arends a tin ta valido. Con nos lo por mira cu lo por atende cu e situacion aki y kico lo por a haci otro? Bo sa, en general, mi por bisa, en general, ora ku bo ta introdusí sierto kambionan ku bo sa ta afektá un grupo di persona, semper ta bon pa ta den diálogo, pa bo ta tur ora bo por, no? Ban pone si ta un kaso di korupshon bo a detektá, bon bo bai papia di dje promé ku bo bai Ministerio Públiko, ke kosnan ei, no? Dus tin eksepshon ku talves bo no por hasié, pero en general mi ta kere diálogo ta hopi importante i komunikashon na komunidat. Si ami mester constata, y m'a constata, por ehempel, cu den dip tin cosnan cu no a bay bon, bo ta papia di dje. Y mi sa cu esey ta kita e dolor cerca e ciudadano cu ta wardando su tereno. Pero realidad ta, mi ta duna un ehempel ora di dip, so bo a puntra mi con ami lo haci diferente. Den e caso di, te kere sigur un 8000 persona cu tin un peticion entrega pa haya un tereno pa traha un cas. E realidad ta, cu esunnan prome cu mi, aparte tereno, habla di colega minister Glenbert Croes, mane pamflet. No tin hopi tereno mas. Ke men, no tin 8000 tereno na Aruba si nos no bai halto, no, tereno bani otro di un cas cu un cura, no tin. Simplemente no tin na Aruba. Ke men, esey ta haci cu e situacion ta dificil. Esey, plus tur e investigacionnan cu tabata tin den e departamento, nan a paralisa e departamento, ta haci e procesonan complica. Anto, importante ta pa ora bo topa cosnan asina, bo papia di nan den comunidad. Pa hende sa ku tin un esho i ku bo ta trahando pa yega na un solushon. Den e kaso akinanan, e problema ku a wòrdu señalá pa mi tabata nobo. En di zin, mi no tabata sa ki ta un problema seke minister ku ta bai bin un kambio di maneho. Mi tabata, nos tur sa di hendenan ku sa pasa permiso pa otro. Nos tur sa ku tabatin un maneho, dus e maneho a bira ménos bon. Ku hende ta paga asina tantu plaka ma ne matende awor pa permiso, pa mi ta nobo. Pero ami nunka tabata enkargá ku e kartera aki tampoko. Dus mi ta kere ku komuniká ku komunidat ta hopi importante. Ora bo tin tambe akshonnan, e eigenlijk e meta prinsipal di un akshon, òf ora tin un akshon, e meta prinsipal di un gobièrnu ora tin akshon ta pa baha e preshon. Esei ta e meta prinsipal. Evitá ku nan hasi loke nan a hasi di bai blòkia aeropuerto, pasobra esei ta inaseptabel. Nos ta biba di turismo, nan mes ta biba di turismo, pero míles di otro hende ta biba di turismo. Esei, esei ta kosnan ku bo ta siña. I mi ta kere durante pandemia, mi ta kere no ta pasa un siman ku nos tabata tin un un manifestashon pafó, dus bo ta siña un poko di esei tambe. E kontenido mes, manera mi a bisa, Minister Arends a splika nos den Ministerraad di su argumentonan. E tin puntonan hopi hopi válido, pero mi ta sigur ku e puntonan aki den diálogo ku taksista, taksistanan tambe ta komprondé. Pasobra ku ta puntonan ku nos tur kier pa mehoransa di Aruba. I mi ta sigur ku ningun hende ta bai pidi e minister hasi algu ku ta kontra lei, hasi algu ku ta kontra integridat. Ningun hende. No sigur ku no komo gobièrnu pero taksistanan tampoko. Entonces pa loke ami a sinti, pasobra mi a papia ku e taksistanan, mi a papia ku minister, pa loke ami ta sinti nan no ta hopi leu di otro. Entonces ami ta mi tin fe i konfiansa ku e e reunionnan, e diálogonan ku nan tin padilanti, ku nan por bai sali afó di esaki. I mi ta ègt spera ku nan sali afó tambe, pasobra Aruba no ta wardando riba mas akshon di e índole aki nan. Minister ta wak hecho tambe cu e no a bay Ministerio Publico ainda como kisas algo cu e indicio cu e no tin suficiente base legal e ora pa locual ta un caso eventualmente un caso penal pa locual ta e corrupcion den corrupcion den permiso di taxi. Bo sa, pa mi ta honesto, mi no sa si minister a bay Ministerio Publico of no. E ta su responsabilidad y di dje so. E no mester comunica na ningun hende si e ta bay Ministerio Publico, no. Paso Lei ta stipulá ku kada un di nos ku topa algu den ehekushon di nos trabou tin e deber di bai Ministerio Públiko. E esei bo no ta bin minister a bin pidi aprobashon òf algu, no, bo tin ku hasié bo mes. Keme esei mi no por duna niun komentario riba dje pasobra ku ta e ta e úniko ku sa kiko el a enkontrá di di korupshon ku e ta menshoná. Mi mi sa si pasobra el a mustra nos un stapel ku e tin, pero no ku nos a nos a Wak kiko ta, pasobra no ta nos asunto. Simplemente no ta nos asunto. Entonces e parti di Ministerio Publico mi ta laga den su man pa e contesta bo. E no a bai te con leu, mi no mi no a haña minister pa confirma, pero Ministerio Publico te con leu no tin ningun caso penal andando riba e tema aki. Nos lo tin cu nos lo tin cu wak. Wak, tin biaha tambe bo tin cu haci bo investigacion prome cu bo bai Ministerio Publico, no? Pasobra corda, esaki ta general atrobe, corda cu si bo yega a entrega keho, ante keho ta falso, ta bo ta esun cu nan ta bai investiga e ora. P'esei, un ta pa kalke wesho washo bo ta kore bai Ministerio Públiko. Bo tin ku hasi bo investigashon òf bo pidi Ministerio Públiko hasi manera un orienterend onderzoek. Bo ta bisa boso kiko, a topa esaki, mi no sa sigur kiko ta, mi no ke entregá keho ainda. Bo ta kere ku bo por hasi un orienterend onderzoek? Esei ta lokual ku a pasa, por ehèmpel, den e kaso di Arubahuis. Ora nos a haye, nos no sa si tin algu penal den dje, pasobra e tabata un Investigashon atministrativo, anto ora nos a duna Ministerio Públiko bisa nan hasi un orienterend onderzoek, anto ora nan a bin bèk nan a bisa nos sí a detektá kosnan penal, por fabor hasi un aangifte. Esei ta un prosedura ku bo ta enkaminá den sierto kaso, pero den e kaso aki mi no por duna komentario. Klaro. Minister President, e tema di lokual ta RWZT e no ta resortá mas bou di DOW. Por a mira e komunikado di DOW ta bisa por sa e problemanan di RWZT no ta kai bou di nos mas. Pero sinembargo, Ke tur bai nos ta mira ku tin situashon fastioso riba lokual ta RWZT i ku bo ta haña Tres barco crucero bijvoorbeeld y 10.000 turista ta wak un awa di pos ta bay riba gewoon caminda publico. Minister ta tumando esaki como algo como un prioridad di e gabinete. Mi no a scucha mas di parti utilities ni e compania AWSS riba e tema aki. Definitivamente, AWSS a duna un reaccion tambe riba esaki, ma wey tele. E ta un responsabilidad principal di AWSS pa handle e rioleringssysteem, of pa tuma over, cu a tuma over e riolering, pero tin responsabilidadnan di gobierno ainda den dje. E inversionnan grandi di tuberianan cu mester tuma luga, mantencion di tuberianan bieu, ta un responsabilidad cu ainda nos tin. Dus e ta algo comparti. Si awo, e situacion ta asina, si awo bo constata cu tin un caminda awa di riol riba caminda, bo ta yama AWSS di biaha y nan ta bin y nan ta remedia e situacion inmediatamente. Esey ta e palabracion. Locual cu a sosode akinana dilanti di Royal Plaza, e no ta necesariamente, segun mi a comprende, e awa di pos completamente, e ta un gemengd systeem, ke men caminda cu awa cu yobe ta mezcla cu awa di riol y esey lo a bin halto. Na e momento e AWSS a wordo yama, nan a remedia e situacion y pero pa remedia e situacion di berdad tin un inversion grandi cu entre gobierno y AWSS ta wordo haci pa otro aña di cu tin di haber cu e tuberianan cu gobierno ta responsabel p'e ainda. Pues e tema ey tin nos atencion y mi ke haci un apelacion riba henter comunidad, mane cu bo tin un problema cu awa di pozo riba caminda, tuma contacto cu AWSS, nan tin un website, tin un number di telefon, tal ves nos tin cu publica esey un poco mas, of nan mester publica esey, pa asina abo yama tambe y coregi e situacion inmediatamente. Meneer Presidente, den tur e drukte di e taxinan y e despues ta tin situacion en aeropuerto, ma mira tambe un carta di parlamentario Michel Raymond, lider di fraccion Raiz, a bay pa direccion di Minister President, riba locual ta e tema di matrimonio mesun sexo, e base cu ta no ta bay hinca e matrimonio den ley, como tambe e proceso di locual ta e discriminacion. Con Minister ta mira e carta aki y a caba a formula un contesta? Meskos ku tur karta di parlamentarionan, manera ku mi risibí nan, mi ta pidi konseho di mi departamentonan, i den e kaso aki tambe, segun esaki ta un karta ku ta resien a drenta, ta esun mas mas resien ku mi a haya, pasobra tawata tin un par di otro karta ku nos a kontestá e siman aki, pero esaki ta muchu resien segun mi. I pa formulá e kontestanan. Mi ta kere riba e tema aki e kasatsi tawata duidelik. E kasatsi a indiká, kor bo nos a bai den kasashon, pasobra nos a bisa, Nos ta di opinion ku bo no por introdusí òf imponé e matrimonio sin ku bo ta trese kambionan den lei. Kiko Hoge Raad ta bisa? Hoge Raad ta bisa, No, mi no ta di akuerdo ku Aruba, bo por imponé sin kambio di lei. I mi ta kere, kasá si ta ta duidelijk, ta un poko straño ku parlamentario por transmití kambia lei tòg. Ami lesa e veredikto, pero e ta awor aki nanan na e. E ta warda, mi ta wardando e konsehonan pa e ora mi por kontestá. Nos mes tin pa nos mes un periodo di tres siman ku nos ta tuma pa kontestá preguntanan di Parlamento, ke ta na tempu. E lo wòrdu kontestá na tempu tambe. Danki, Minister President. Riba lokual ta e tema di Embassy Suites, ya kaba ku inisio di luna aki por a skucha e sentensia. Tin preokupashon pa lokual ta e eventual kasonan di daño prehuisio. Pero sin embargo caba mi por a scucha Minister Presidente tambe menciona na titulo akle cu no tabata tin ainda un caso riba locual ta e suma exacto cu lo por bin den ki direccion di gobierno. Pero como Minister ta mira e desaroyo aki, un reaccion oficial di parti gobierno pa cual ta e tema aki y e caminda cu tin cu cana awo? Bo sa, en general como gobernante mi no ta haya cu ta na su lugar cu gobierno mester worde forsa pa paga daño y perhuicio pa haci un trabou. Lamentablemente nos ta haya hopi casonan di daño y perhuicio, hopi caso di dwangsommen. Dimas ta un fuente di dwangsom, paso no ta tuma decision of paso ta tarda, nos ta haya nos paga dwangsommen. Tin bia di un miyon florin mes. Nos a wete tambe den dip den algun caso, ma comprende cu un comerciante tambe recien a a menasa cu e ta bay haci esey pa motibo cu dip no a keda cla na tempo. Gewoon como punto di salida un gobierno mester percura pa contesta tur peticion na tempo. Un si of un no, whatever, pero un contesta. Pa bo no mester haya bo ni den daño y perhuicio ni den dwangsom. Esey ta mi punto di salida. Y mi a pidi tambe mi departamentonan, den e caso aki Departamento Juridische Zaken cu ta encarga cu e casonan di gobierno, pa bin cu un maneho prepara, yuda nos prepara un maneho pa evita e cosnan aki den futuro. Pasobra ora cu ley ta pone cu bo tin termino, termijnen, fatale termijnen pa tuma decision, bo tin cu cumpli cu nan. Es mas, nos a cambia ley den Parlamento recientemente, e no ta den ehecucion ainda, pero nos a cambia un ley cu ta bisa cu si bo no contesta dentro di e fatale termijn, fatale termijn ta un ley cu un. definicion den ley. Ley ta bisa, por ehempel, si un hende haci un peticion pa X permiso, bo tin 3 luna pa contesta, no? Esey ta fatale termijn. Si bo no contesta dentro di 3 luna, e ora e ta wordo considera como un negacion, un fictieve weigering. Anto bo por bay corte. Asina ta awo. Pero e ley cu nos a cambia recientemente, ta bisa no, si bo no contesta den fatale termijn, e ta un fictieve toewijzing. Kiermen e no ta un negacion, bo ta haye. Anto ora bo tin cu sa par di siman, cu bo tin cu pura pura pa bo haci damage control. Nos no tin e ehecucion ainda pa e motibonan aki, pasobra ta demasiado tardansa. Kiermen esey ta mi punto di salida en general. Y nos ta trahando hopi duro pa evita esaki. Y esey ta conta pa henter gobierno. Pero ja, e ta pasa toch ainda y nos tin cu percura pa mitiga of minimalisa of hasta evita. Den caso di Embassy Suites, e Hof, no, sentencia den apelacion, a indica cu e aanlegvergunning cu DIP a duna tabata corecto y cu e compania mester warda riba un ontheffing di minister di naturalesa prome cu por rosa of pone beach of cos asina. Cu esey, el a confirma cu e procedura na DIP a cana corecto, e hues den prome instante a laga un duda den esey, no duda, el a bisa cu e procedura no ta bon, pero den apelacion el a bisa cu ta bon. Esey mi ta kere cu ta algo hopi pa nos di DIP, paso di por si cu tin tanto reto caba na DIP, por lo menos esaki a wordo confirma cu ta bon. Y el a duna claridad tambe cu mester warda ontheffing prome cu bo cuminsa cu aanlegvergunning no ta suficiente. Manera e condicion ta poni den aanlegvergunning. Dus mi ta kere cu e veredicto a trece duidelijkheid, el a trece claridad con pa anda. Y mi tambe a lesa cu e compania ta considera pa bay cu su caso daño y perhuicio. Nos lo tin cu wak kico esey ta y kico ta contene y manera tur gobierno lo tin cu bay bringa esey nan tambe. Minister Presidente, por ultimo, di 1 pa 100, con stabil e coalicion ta? Coalicion ta stabil, Marco. Nos tin cosnan, semper nos tin y tambe di dos gobierno cu coalicion. Nos tin diferencia di opinion entre minister di MEP, entre minister di MEP cu Raiz, entre minister di Raiz talves mi no sa, pero esaki nan ta cosnan cu ta normal, nan ta sano di un coalicion. Pero e gobierno ta stabil. Nos tin un meta y e meta ta pa mehora e calidad di bida di nos ciudadanonan, riba tur terenonan. E berdad, tin biaha bo ta dal den retonan adicional, pero nos ta stabil y nos ta sigui cu esaki te na final pa otro aña ora cu tin eleccion. Danki. Danki, Premier Wever Croes. Yegando poco poco na parti final di nos conferencia di prensa, nos ta pasa palabra un biaha mas pa Premier Evelyn Wever Croes, pa asina cu nos por scucha un declaracion di cierre y mensahe pa e pueblo di Aruba awe, ariba e diahuebs aki, 5 di augustus. Danki, Sandra, danki na miembro di prensa pa e presencia awe. Manera con a cuminsa ta indica, e situacion na Aruba ta bayendo miho, nos ta den progreso, ta bayendo den bon direccion. Nos no a yega ainda unda nos mester ta. Nos no a realisa tur nos metanan ainda tampoco, pero nos ta logrando si. Y awor ta momento pa nos duna alivio. Nos por baha e costo di bida inmediatamente, esey ta hopi demanda di comercio, mas demanda di comercio cu ta di nos. Mi duna un ehempel. Nos a baha, por ehempel, derecho di importacion, invoerrechten riba cuminda di cacho, aña pasa. Mucho influencia haci den prijs di cuminda di cacho. Dus e comercio ta dicidi e prijsnan y ta dicidi ki ora ta baha of no ta baha. Kiermen aki nan un apelacion tambe. Nos ta bay pomp. Awor aki nan 33 miyon florin den extra entrada di nos ciudadanonan, otro aña 100 miyon florin, ta placa cu ta wordo hinca den economia di Aruba. Coopera cu nos, pa asina e placa keda circula aki na Aruba, y ta den bienestar di nos ciudadanonan, y ta den bienestar di nos comerciantenan tambe. Nos ta na mesa cu sindicatonan, nos ta na mesa cu gremionan, pa asina nos sigui scucha kico ta e retonan y pa nos atende cu nan, so na fin di dia loke nos kier, ta un miho calidad di bida di tur nos ciudadanonan. Danki, Premier Wever Croes. Asina aki tambe nos a yega na final di nos conferencia di prensa di gobierno. Nos ta gradici Premier Wever Croes pa tur e amplio informacion comparti cu nos comunidad di Aruba awe. Mainta nos ta gradici nos miembronan di prensa den sala, pueblo di Aruba, un y tur cu a sigui nos y desea henter e comunidad un bon diahuebs bendiciona. Masha masha danki, te den un proximo oportunidad.